Yn y fideo yma, nawn ni ystyried yr eilrifau a'r odrifau a cyfuniadau gwahanol ohonynt. Nawr, gyntaf, beth yw'r eilrifau? Wel, yn syml iawn, yr eilrifau ydy'r rhifau sydd yn tabl 2 yn lluosrifau 2. Felly, gan gychwyn efo 2, yr eilrifau ydy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ac yn y blaen. Felly, unrhyw rif sy'n gorffen efo 2, 4, 6, 8 neu 0. Yr odrifau ydy'r rhifau sydd ddim yn eilrifau. Felly, beth sydd ddim yn fan hyn? Wel, gan gychwyn yn 1, dyn ni'n adio 2 bob tro, felly 3, 5, 7, 9, 11, 13 ac yn y blaen, fasa'r odrifau. Na, gadewch i ni nawr ystyried cyfuniadau gwahanol o'r rhifau yma. Beth sy'n digwydd os dyn ni'n adio eilrif at eilrif? Ydy'r ateb yn eilrif neu ydy'r ateb yn odrif? Wel, enghraifft, eilrif adio eilrif, so hwnna'n gallu bod yn 6 adio 4, hwnna'n 10, eilrif arall. Ond tri allan dim ots pa eilrif ydych chi'n gychwyn efo. Os ydych chi'n adio eilrif arall, ydych chi'n mynd i orffan efo eilrif. Felly mae eilrif adio eilrif yn rhoi eilrif arall. Os ydych chi'n gwneud eilrif, dydyn ni 6, adio odrif, dydyn ni 3, fan hyn, sy'n ni'n cael 9, sydd yn odrif. Ac eto, dim ots pa eilrif ydych chi'n gychwyn efo, a pa odrif ydych chi'n adio ymlaen, ydych chi wastad yn gorffan efo odrif. Felly eilrif adio odrif yn rhoi odrif. Newid y drefn hynna, dim ots, odrif adio eilrif hefyd yn rhoi odrif idych chi. Enghraifft, odrif 5, adio eilrif 2 yn rhoi 7, sydd yn odrif, neu rhifau mwy, odrif 17, adio eilrif 12, so hwnna'n rhoi 29, sydd eto yn odrif. Beth sy'n digwydd efo odrif adio odrif? Wel, enghraifft, odrif 7, adio odrif 1, so hwnna'n rhoi 8, sydd yn eilrif. Ac eto, dim ots pa odrif ydych chi'n gychwyn efo, os ydych chi'n adio odrif arall, dyn ni yn mynd i gael rhywbeth sydd yn eilrif. Felly odrif adio odrif yn rhoi eilrif. Nesaf, ganewch i ni ystyried rhywbeth tebyg ond efo lluosi. Os ydych chi'n cychwyn efo eilrif ac yn lluosi eilrif arall, felly enghraifft 2 lluosi 4. Be mae hwnna'n troi allan i fod? Wel, yn fan hyn, mae'n fod yn 8 sydd yn eilrif. Ac eto, dim ots pa eilrif dwi'n gychwyn efo. Os dwi'n lluosi efo eilrif arall, dwi'n mynd i orffan hefyd efo eilrif. Felly eilrif, lluosi eilrif yn rhoi eilrif. Nesaf, os dwi'n cychwyn efo eilrif ac yn lluosi efo odrif, be sy'n digwydd yn hyn? Wel, 4, 3 yn 12 sydd yn eilrif. Ac eto, dim ots pa eilrif dwi'n gychwyn efo. Os dwi'n lluosi efo odrif, dwi'n mynd i orffan efo rhywbeth sydd yn trellian i fod yn eilrif. Ac eto, dydy newid y drefn yn hyn ddim yn gwneud gwahaniaeth. Mae odrif lluosi efo eilrif, 3 lluosi 4, newid y drefn yn rhoi eilrif arall. A jyst yn un enghraifft arall i brofi, odrif 7 lluosi eilrif 6, so hwnna'n 42 sydd eto yn eilrif. A beth yw odrif? Lluosi odrif? Wel, ydyn ni 5 lluosi 7, odrif lluosi odrif. Fan hyn, mae'r ateb yn 35 sydd yn odrif. Un arall, 11 lluosi 9 ydyn ni. Mae hwnna'n trellian o fod yn 99 sydd hefyd yn odrif. Felly, odrif lluosi odrif yn rhoi odrif iddyn ni. Felly, hefo lluosi, mae pob dim yn rhaid ateb eilrif, heblaw amdan odrif lluosi odrif, sydd o hyd rhaid ateb odrif. Hefo'r adio, mae gen i bach mwy cytbwys yn fan hyn, mae gen i 2 beth yr eilrif, sef adio 2 eilrif neu adio 2 odrif. Ac os ydyn adio bethau sydd yn wahanol, eilrif at odrif neu odrif at eilrif, dyn ni'n cael ateb sydd yn odrif. Nawr, ar y sgrin yn nawr, mae gen i ni chydig o ymarferion iddo chi ar eilrifau ac odrifau. Ceisiwch ein, rhowch pause ar y fideo, mae'r atebion yn mynd i ddod fyny mewn ychydig eiliadau yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.